Ba päl kuay ciöt guurä. Ɛ Nyan Ciɛw Nyan Dɔc Tɛ̈t kɛ Nyan Ciɛw Jɔc Can. Gat ci gua̱a̱r ɛ kɔn lot. Ala video du ni last year la liɛŋ nɛ ci ba päl wä ni, ci ba päl wä ni kä la nhiak wä bi ruac kɛ mi. Kɛ mi cä nɛn kɛ waŋni kiɛ cä liŋ. As I said it kä video ni tɔt nan. Ala ruac Kuɔth mi ci pel. Cua yɛ lät palɛ. Kɛ tha̱a̱ŋkun mac kɛn Kuoth kɛ buɔ̱m kɛn Kuoth kɛ go̱r. Kɛ kɛn yɛn pua̱nykun mac ni Kuoth kɛ buɔ̱m kɛn bi wä ciaarä kä ruac Kuɔth mi ca yɛ kuɔ liak kɛ min cia kui̱ŋ thi̱n. And then bia wä ciaar. Ji̱n ba päl kɔc ciöt guur. Video dee bia wä jek min ci pa̱a̱l cä lo̱ŋ ɛ thaar ɛmɛ wi̱cdɛ. Ala män Mɛrkɛ mɔ cakɛ dee a kuethkɛ. Gambɛl mɔ ca ŋi̱ mɔ Ethiopia. Thilɛ buny mɔ yek ɛ yio̱w. Ɛ cäŋ ni ni la ro̱l buny. Thil ram käp 100,000 birr a month unless jɛn kuɔr in käp wec. Yɛn in Ethiopia kɛ nɛy. Nakä ni yɛ bär kɛn kɔn kui̱ yɛ support. Te ni yɛn kɛ problem ni kun diaal thɔl kɔn män Western world. Ci raar diaal cuŋ luaak Kuɔth ɛ bä ni kueth. Ala män kun mi thɔl kɛ nyuur ciëëni. Män cia kuɛn kä Ethiopia kiɛ kä Africa in general lo̱k kɛ nyuur ciëëni. Cië duunda. Mɛ la yɛn ka deth bia deth kä Matu kɛnɛ Jimɛ kɛ Adith pa̱nykun duɔth Gambɛla kɛn wi̱i̱n ri go̱o̱l cië duunda. Ba päl ciɛ pal jiäk. Ala Yecu cua yɛ puɔl a lat yɛ. Yecu cua yɛ moc kɛ buɔr. Ɛ ben Yecu ben Kuoth ɛ kɔrkun. Yecu ciɛ gua̱n nyiri. Yecu ciɛ gua̱n kuothä. Yecu thilɛ tiɛɛl. Yecu mëë ben yɛ bä kui̱ män Mɛrkɛ mɛ bɛ bä li̱w. I̱ ci män Mɛrkɛ mɛ duel thil duel mi yin i̱ duel. Ba päl yɛ lo̱k. Cä lo̱ŋ ɛ thaar ɛmɛ wi̱cdɛ cä nyier. Cä lo̱k ba päl whatever kɔc ciöt guur but ciɛ pa̱a̱l ɛ jiäk. Ala ruac Kuɔth dun in cia käk wi̱c caarä kä Ethiopia in luäk kɛ run kɛ jɛ in jiäk in mi cam yɛn thi̱n kɛ jɛ. Pa̱a̱l in pel. Cua in i̱ kueth. Nyith kɛn kui̱ny ŋɔaani ɛ lät. Kɔn 99% kɛn pɛrɛ piny kɔn diaal kɛ nyuɔn tin lo̱k a la̱t. Kukɛ lɛ mi̱th free. Ba päl yet ji̱ ram ŋäc ba päl ɛ käm ni video dee ba päl, ba päl go̱o̱ri ji̱. Biɛ bä lat ɛ gua̱a̱ ni ruɔ̱n ɛ kuacda mi ken ɛ mi̱th kɛ yio̱w män Mɛrkɛ mɛ. Ba päl ni ruɔ̱n ɛ dap kɛ ji̱ ɛ ben ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ken rial Mɛrkɛ mɛ cam. Biɛ bä lat ɛ kɛ live video. I need you before I mess you up. Ɛn täämɛ video dee jɛ bä pɛn tharu. Ala luɔm diaal in ci luɔm kä Gambɛl. Mi ji̱ luɔm ba päl. Mi ba päl ɛ luɔm. My sister. Inbox me. Bi bɛ luäk. Kɔ jɛn ɛ lar ɣöö mi ci rɔ jɛ go̱o̱r i̱ cam ni tɔ̱w duundu cam ni bitdä. Lat ji̱n jakä video du. Ji̱n yɛn mänɛ a luɔm ba päl ti kɛ proof mi a luɔm mi. Inbox me. I have a business for you. Actually, I have something to do. Kɔ ci another abuse. Cia rɔ̱dun kueŋ jɔɔk kɔɔr Jesus. I̱ ba wä nɔmɔ ɛ man of, wi̱c cä dee wä man of ŋɔɔth. I̱ ba wä nɔmɔ ɛ man of God, i̱ ɛ man of ŋɔɔth. Cɛ lät. Ji̱n ba päl ci lo̱k kɛ lo̱ŋ ŋɔaa la̱t ji̱. Ci tuuny ɛ puc ji̱ ti kädu. Ɛmɛn ji̱ liɛk a thek dɛɛl mi yɛ nhian kɛ puɔ̱r. Ci yio̱w män Mɛrkɛ mɛ. Ba päl whatever ji̱n. Ba päl dan. Ɛn in ji̱ li wuɔ̱thku. Lo̱k kɛn i̱ wä nyuɔth kɛn kam wuɔ̱thniku. Kɛ thiɔl yɛn a lat yɛ. Ŋa̱c yɛ ti yɛ duaar kɔ ti cɛ cian kɔɔrun ti dee survive without you guys. But I'm not one of them. Cian i̱ bi kueth kɛ nyieth. Ala män kun kɔn la kuat kɛ yɔny yɔny tekɛ yiëë Kuɔth mi wä kɛn a go̱r Gambɛl cin ti thi̱n. I'm not one of them. Yiëë Kuɔth i̱ a bä Gambɛl. Mi kueth yɛn ɛ ka lap ɛ ka kueth ɛ ala kɛn kɛ yɛn. Cua ja bɛ män Western world diaal. Bɛ gua̱c kɛ gua̱c mi ŋuɔ̱n ɛ Wuɔ̱th Ŋɔal. Ba päl i̱ gaak ji̱ kua̱c ciöt guur. But from today jɛ pɛn tharu. Bä cɛ ri kɛ cak tharu kɛnɛ dhɔt yaŋ. Jiɛ Kuɔthdun mi dan Tut Biɛl ɛ kɔn pal wëë lac kä Nairobi kui̱ carɛ. Tut Biɛl ci bi diɛn wi̱cda kɛ ci ni traumatize. Tut Biɛl ci mi cɛ ruëë wi̱i̱ män ɛ kɔn ci bi ken ruëë wi̱cda Tut Biɛl. Mëë wi̱i̱ luac wi̱i̱ carɛ kä Nairobi. Te män Western world. Ti lër yɛ kɛ mɛr Magdalene. Kanɛ pär wei. Ɛn tämɛ ci ba päl ɛ pa̱a̱l ɛ nyɔk. Män in politician kɛ män lät gaat kiɛn kä. Cikɛ lër yum yɛn, cikɛ lër lum yɛn ɛ kam käl kä Gambɛl. Ba päl ciɛ pa̱a̱l bä guur go̱o̱r in wäri. Cä pɛn tharu. Ruac Kuɔthdun mi ca mi ci jiɛ Kuɔth kään cɛ bä kä Jerusalem ca Western world. Bɛ na ɛn bɛ ŋɔl liɛlun. Ci ni bi respect never. I will never respect you. Because you disrespect me first. Bi gak a ji̱ la ji̱n cä bi gak ji̱ kɛ ji̱n man of ŋɔɔk. No. Cä nyir ɛ lo̱k ɛ liɛl ɛ lo̱k. Nyir cä lät. Ci yɛn a bia Kuoth kɛ cɛ rɔ dun duɔl luaak Kuɔth. Thɛ bi dɔ̱ŋ mi luek yɛn ɛ community. Cia rɔ kulɛ kueŋ rɛy kɔn i̱ rin ku community lät ɛ kä bia ni kulɛ kueth. Ɛ nyieth kiɛ käny liɛl. Ci tuuny liɛlun kɛ liɛlun ci känyä. Thilɛ mi luek yɛn ɛ community. Yɛn min luɔm ŋɔŋ thilɛ mi luek yɛn ɛ community. Cia wä ko̱o̱r thilɛ mi dɔ̱ŋ mi lät yɛn luek yɛn wuni kɛ luɔm män gɛn ci rɔ dee luek kun ɛ kar yikun. Lum yɛn män wec diaal cia kä dee luak Kuoth kui̱n lɔ wä lum kä nyieth. Kä bi liɛl wun tum yɛn män wä thi̱n wä la̱t kɛ wec Nuääri kä bi yɛn ka Kuoth ci liɛl wun dual. Wec Nuääri mɛ tëë kɔn. Wec Nuääri mɛ tëë cuŋ mɛ kɔn tikɛ yɛn. Dee liɛl wun cuŋ waŋ kam raar ba päl bi ɛ pa̱a̱l Kuoth nɛy. Ɛ ci liɛl boc. Yɛn män ɔm ŋɔth mɛ luek yɛn ɛ leŋ mɛ ɛ lat mɛ luek yɛn Nuäär community mɛ ɛ liɛl ɛ lat. Yɛn män ɔm ŋɔth thiɛn kɛn muc lueeknikun kɛ yɛn cam mɔ thilɛ community mɛ luek yɛn ɛ kɛ. Ɛ cɛn ca kam ni raan wi̱c mi ca bɔr thi̱n. Ka̱n ɛmɛ liŋ tëëkɛ duaak Kuɔth mi ci yio̱w mucni kɛ kueŋ thi̱n thilɛ ji̱. Ko̱r jiɛn kam Adith kɛnɛ Gambɛlɛ kɛ wä tuucni li̱lkun i̱ hoteli. Kɔn lät wec kä kɔn män Western world. Kiɛ kɔn män dee li̱l wut a tuuc kɛ live video rɛl ruac Kuɔth jal ɛ ciɛ wä luɔc puɔ̱ny män mɛt kɛm. Jieth kɛn kui̱c ŋɔ̱a̱n i̱ lät. Cä liɛl ɛ lo̱k. Cä liɛl ɛ lo̱k ba päl cä lo̱k ni thaar ɛmɛ wi̱cdɛ. Nuäär community lät nɛy kä. Ci liɛl wun dee käc raar kä altar ni kun bia ni kueth thi̱n. Liɛl wun cɛ diak leny raar wi̱i̱ altar bia ni kueth. Kɔn män ɛ kä community rɔ rɔm. Thil lät dee kä kɛ wäär kɛn cieŋ däär. Kɛ kɔn in nyuur tɔ kɛ kɔn in kɛ pal kɛ kɔn in kɛ la̱t kɛ yio̱w röm ti jakä kä Africa. Ti cin community dak. Dee liɛl wun dee cuŋ wi̱i̱ altar ni kueth yɛn ɛ ci liɛl wun puɔ̱c. Puɔ̱l yɛn ɛ di. Ɛ liɛl wun ŋa̱c jiök kɛ mɛ kuoth nɛy. Ɛ Baibol mi ca gɔ̱r ciök di. Ɛn ɛ yɛ gɔ̱r cu liɛl män of God liɛl yɛn tuuc raar bikɛ män Western world kueth. Baibol mɛ gɔ̱r ɛ ŋa? Kɛ ka̱n liɛl ɛ jiäk. Baibol ca gɔ̱r ɛ dhɔl bi liɛl wun ɛ käny raar ɛ Gambɛl. Ɛ bia nɛy kueth päl liɛl wun ɛ di. Ba päl päl liɛl wun ɛ di, ba päl päl liɛl wun jɛ di ciɛk. Ba päl päl liɛl wun jɛ di ciɛk. Nuäär community cɛ dee survive without us. Mi kän Kuoth ni nööŋ kɛ reason. Nuäär community cɛ dee survive without us. Nuäär community cɛ dee survive without us. Cieŋ kɛn wun rɛ ki̱n kula kuäthi. Te wi̱c a rɛ mäth kɔn di ca män pal rom gan ti kɛn. Ɛ ɣöö bi Nuäär community kɛ kak kä Western world ɛ kɔn män. Kɛ gan muɔr ku riw 99% of them ka wi̱c caarɛ. Ci kɛn i̱ ciɛl tɔn i̱ ce̱tkɛ jiöök. Ɛ ɣöö bi Nuäär community tekɛ power today mi ba ŋa̱c i̱ tekä Nuäär tekɛ Western world kä kɔn. Ci liɛl wun dee a leny rac i̱ li̱el yɛ moc ɛ ku liɛl wi̱c caarɛ kä lueekun ikun kä Gambɛl i̱ bɛn i̱ kueth. Lut liɛl wun anikä. Lut liɛl wun anikä. Rɔm nɛy kɛn gaat ɛ ti kɛ gaatkun. Kɛn future wec. Rɔm nɛy kɛ, rɔm nɛy yɛ. Rɛn nɛy wec ikä. Kueth yɛn nɛy. Päl liɛl wun ɛ di. Ba päl päl liɛl wi̱c ɛ di biɛ pal. Ba päl päl liɛl wi̱c ɛ di. Ci kän video di cä go̱r last year kän jɛ kɛ walɛ mi cä thiam piny ci lac gat ci gua̱a̱t. Cä dɔk thaar. Di tëëdi ku diaal yɛ män ɛ yi luɔm kɛ ti luɔm diaal cä tha̱a̱ŋ kɛn thuŋ ji̱ ŋäm naan. But I want them to send me the proof. Bä liɛl bɛ ŋɔth jɛ kɛ internet. Nyieth kɛn kui̱ ŋuani cɛ lät. Ci liɛl wun dee leny raar lueekun yikun kueth yɛn a kɛ nyieth. Mɛ ca bëë diɛ kɛ ka̱n mi wä man of God bia thɔl yio̱w bia ŋuɔ̱n kɛ. A ji̱n ci go̱o̱r yɛn a piny jiäk yɛn kɛ män dee kä Western world. Thil gua̱a̱r dee liɛl wun yio̱w jiäk thi̱n. Thil gua̱a̱r dee liɛl wun yio̱w jiäk thi̱n. Jiäk yɛn kɛ män ram kɛ yɛn tekɛ messenger i̱. Nhɔk jɛl liɛl wun wä ram kɛ yɛ. Kä luny yɛn a kä messenger i̱. Kɛ ɣöö liɛl kun ŋun. Päl liɛl wun ɛ di ba päl päl liɛl wun jɛ di. Kɛ ɣöö liɛl wun ciɛ nööŋ raar. Mi ni kuɛth, ci ni kuɛth, ci ni ba ta̱a̱ rɛy män i̱ kuɛth ŋäth i̱ lac. A yäŋ liɛl wun kɛ ka̱a̱ŋ. Bä ka̱a̱ŋ liɛl wun cun. Mi ji̱n wun mi män Western world kuɛth ɛ ki̱n ɛ ci bam ni kɛ Western world women. Ŋäth ɛ yäŋ liɛl wun kɛ ka̱a̱ŋ bä ka̱a̱ŋ liɛl wun cun. Kɛ ɣöö ci ɣä abuse first. A yäŋ liɛl wun kɛ tuŋ. Mi la kuuth bi wa liŋ ni kä guur wec muɔ̱ɔ̱n bä cun ɛ ka̱a̱ŋ liɛl wun. Dee liɛl wun ɛ ya abuse kɛ nyieth. Ji̱th ɛmɛ jäl ɛ ya abuse ni na. Ji̱th ɛmɛ jäl ɛ ya abuse ni na. Ji̱th ɛmɛ bee kɛ. Cɛ bä kɛ bɛ na bɛ na abuse. Puɔl yɛn di bɛ na lɔ abuse kɔr Jesus. Ji̱th ɛmɛ bee cɛ bä kɛ bɛ män abuse. Ji̱th ɛmɛ bee ki muɔ̱ɔ̱n cɛ bä kɛ abuse. Ci liɛl wun dee lɔ yɛn lɛn la riɛn nyuan ci nhiankun pua̱r kɛ lom ŋän nyieth kɛ käny dal wi̱c caarɛ. I̱ bia män luaak abuse luaak Kuɔth ba päl yɛ pa̱a̱l yɛ pa̱a̱l ɛ ŋuth gat ci gua̱a̱t. Lac dee but cieth in ci näk kän kän ji̱ mi näk. Ciɛ bi luäŋ mi lac jɛ. Ɛ yɛn liɛl wä ka̱a̱ŋ ŋa̱c yɛ ya i̱ pal in wä diaal pal ai ba päl ai ba päl. Lac jɛ kɛ liɛl yɛ lac kɛ liɛl ba päl. Kä yiëë wum kä kiɛn yiëë wum ba päl. Ba päl kä pɛn tharu. Ba päl yɛ pɛn tharu. Ami ca i̱ päl kä ka̱n i̱ kɔn päl ba liɛl ku päl right now. Ba liɛl ku päl right now ba liɛl ku päl. Cä lo̱k kɛ gɔaa. Yɛn ŋuɔ̱m ŋuɔ̱th däk Gambɛl ya män kɛ diaal thuk kɛ luɔ̱m. Gaatkun ti ka dho̱r män diaal ti cɔw kɛn kɛ lät Gambɛl. Thilɛ mi cieŋ mi pal luaak Kuɔth nikun Gambɛl mi nan wa na gaat kä DNA. 99% dee jɛ gaat mɛn ɔ gɔɔni. Mɛn Gambɛl ni kä Gambɛl. Mi a wä kap ɛ gaat kɛn DNA kɛn diaal kä men of God ni 99% of them ji̱ kɛ gaat men of God. Kä bia ran jiɔp bi na pal bi Kuoth mi gat bia ran yo̱o̱ lom bia yo̱o̱ ruet yɛn. Ala gat cɛ lɛ ben Kuoth gaat kä päl yɛn män Gambɛl ɛ gaatkun. Lom yɛn kɛ cia päl kɛ gaat bi Kuoth kɛ mi gaat cɔwkiɛn. Bia yo̱o̱ pal bia yo̱o̱ mi gaat yɛn. Ɛ kän Kuoth gat ni ŋun ɛ jɛn. Gat di cia lac wi̱c. Cia lac wi̱c ni kɛ lac in di̱i̱t cieth in ci näk lɛmɛ ma̱th. Ban lac thun a thia̱k. Muc ruac ɛn nandɛ ban lac thun a thia̱k. A thia̱k ruac ɛn dɛrɛ ban lac thun a thia̱k. Nuɔ̱ɔ̱r community ya dek a thärkun. Nuɔ̱ɔ̱r community cia dek a thärkun. Lom yɛn män guurikun, män guur lenikun, män ri̱nikun. Yɛ kɛ yiëë Kuɔth, yiëë Kuɔth dial. Yiëë Kuɔth culi. Yiëë Kuɔth leerä. Yiëë Kuɔth kuäthä. Kä bi liŋ wä nyan cɛ nyan dɔc la kuäthä na kä mi ku yɛn na lɛ kuäthä kä yɛn kä ɣɔl tɛm ŋä thilɛ ŋä ɣɔl tɛm mi ta̱thi̱n. Ɣän puɔ̱nydɛ thilɛ ŋä ɣɔl tɛm mi ta̱thi̱n. Kä liŋ wä nyan cɛ jiäk la kuäthä na kä kuäth yɛn na wi̱i̱ luaak Kuɔth. Päl yɛ lunɛ di. Ɣän thilɛ ŋä ɣɔl tɛm mi ta̱thi̱n mi kuäthä na thi̱n. Yɛn bi rɔ cuŋ nhiam nath i̱ kɛ Yecu kudu. Kä kuäthä na kä ba wee jiäk kulɛ jiäk nyin kulɛ jiäk ni ɣän. La raan ɛ kuäth kä mi ciɛ mi liɛl tuny ji̱n ba päl ci liɛl tuny ji̱ ti kudu. Ci liɛl tuny ji̱ ti kudu kä ria̱ŋ. Min ci rɔ kuäth ki̱i̱r kɛ ruëth kä nuɔ̱ɔ̱r akɛl. Kui̱ yuɔth thɔl wä di kɔth ci nɛy liŋ kui̱ yuɔth kɔth liŋ nɛy. Päl liɛl wi̱i̱di. Cä lo̱ŋ ɛ thaar ɛn mä wi̱cdɛ ɛ nyir. Ci yɛn ɛ dia̱a̱k kuäth nuɔ̱ɔ̱r mɛ nuɔ̱ɔ̱r community mɛ tëë kuaydɛ ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ kɔn män Western world. Nuɔ̱ɔ̱r community mɛ tëë kuaydɛ ŋot ti ruac. Kɛ kɔn. Tuɔɔk kä Köpɛ kac ni thi̱n, tuɔɔk kä Nathɛr kac ni thi̱n, tuɔɔk kä Pangak kac ni thi̱n, tuɔɔk kä Bentiu kac ni thi̱n, tuɔɔk ɛn gua̱a̱c tuɔɔk thi̱n a lɔ̱ŋ ti nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bakɛ kac thi̱n. Dee liɛl luaak, dee liɛl luaak wurɛ wä banɛ kueth kä. Ɛ lëër li̱eŋ ŋa̱cni. Dee a wut wä banɛ kueth ɛ lëër li̱eŋ ŋa̱cni ci rɔ kueŋ kɔr Kuɔth mi ci jɔŋ Kuoth in te kä Jerusalem. Kuoth in ŋäc kɛn gua̱n gat gua̱n no̱o̱ŋ diɛl lun Kuoth thi̱n bia lar. I̱ Kuoth in nɔmɔ gua̱n no̱o̱ŋ diɛl lun thi̱n bia lar. Cä pɛn thaar run a gɔaa ba päl. Ci lac luaak kä da̱a̱ wan.